vidas, Señor. Gracias, Padre, por todo lo que tú has bendecido, nuestra mesa, nuestra alteza, Señor. Gracias, Padre, porque esa provisión no ha faltado, Señor. Gracias, Padre, por darnos una familia espiritual y una familia terrenal. Gracias por darnos un techo donde cobijarnos, Padre, en esta casa espiritual desde ya. Hoy tomamos autoridad sobre los ambientes, Padre. Declaramos, Padre, que esta casa es tuya, Señor. Y desde ya te suplico, Padre, que quites todo estorbo del caminar de cada uno de tus hijos. Todo enemigo que se ha querido levantar en contra de tus hijos, hoy lo venimos atando, ligando y echando fuera en el nombre poderoso de Jesús. Te suplico, Padre, que tú obres, Señor, sobre la vida de cada uno de tus hijos. Pero hoy te suplico, Padre, que tú lleves todo pensamiento cautivo, Señor. Hoy lo llevamos a tu obediencia, Señor. Que cambien nuestros pensamientos, que cambien nuestra mente, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. A esa obediencia, Señor, que tú quieres para cada uno de nosotros. Y en esa obediencia, Señor, tú vas a traer esa bendición para cada uno de tus hijos. Pero hoy los presento delante de ti, Señor. Que seas tú, Señor, el que tome el control, Señor, de este momento, Padre, de cada uno de tus hijos. Que seas tú el que se agrade de este servicio, de esta adoración que cada uno trae para presentar delante de ti, Señor. Desde ya te suplico, Padre, que venga esa unción, Señor, que venga tu presencia, que venga tu Santo Espíritu, que veamos tu gloria, que veamos tu misericordia, Señor, sobre nuestras vidas. Desde ya ponemos delante de ti esa palabra que hemos de recibir, Señor. Que esa palabra venga, Señor, a hablarnos, a exhortarnos, a edificarnos, a consolarnos, Padre. Pero desde ya te suplico, Padre, que venga esa unción apostólica, profética, evangelística, pastoral y magistral sobre este lugar, Señor. Desde ya te suplicamos, Padre, que seas tú el que derrame de tu Santo Espíritu, que derrames de tu presencia, que uses a cada uno de tus hijos que están sirviendo, cada grupo de danza, de alabanza, de producciones. Te suplico, Padre, que uses a este grupo de alabanza, que podamos entrar a ese lugar santísimo, Señor, a adorarte a ti, Señor, a darte la gloria, a darte la honra a ti, Señor. Gracias, Padre, por esa misericordia que tú has tenido sobre nuestras vidas. Estamos agradecidos, Padre. Cuán bueno has sido tú hasta el día de hoy, en el nombre poderoso de Jesús. Pero te suplicamos que nos mires con ojos de misericordia, Padre, en el nombre poderoso de Jesús. Ina mama suaira, kira baba suaira. Desde ya declaramos, Padre, toda la gloria, toda la honra a ti, Señor. Te suplicamos, Padre, que seas tú el que se agrade de esta alabanza, de esta adoración que cada uno de tus hijos va a presentar delante de ti. Presento a tu pueblo, tú conoces su condición, tú conoces su petición, Padre. Yo te suplico que tú la contestes conforme a tu misericordia, en el nombre poderoso de Jesús. Gracias, mi amado Rey, te damos a ti toda la gloria, toda la honra y todo el honor, Señor. Gracias, Padre, gracias, Hijo, y gracias, Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Denle fuerte ese aplauso al Señor, mi hermano. Aleluya, y a su nombre. ¿Y quién vive? La alabanza sea para nuestro Señor, amén. Puede saludar a su hermano que tiene a la par, le puede dar la bienvenida y decirle qué bueno es habitar los hermanos juntos en armonía, amén. Y vamos a alabar juntos al Señor. Vamos a levantar nuestra alabanza, nuestra mejor adoración, amén. Aleluya. Pues tú glorioso y tu nombre, Señor, haz mi corazón, yo te adoro con todo. Una vez más lo puede decir con sus manos en alto. Pues tú glorioso y tu nombre
Señor, con todo mi ser. Yo te adoro, Señor, con todo mi ser. Todo el día te alabaré, pues tú glorioso y tu nombre es digno de alabar. Haz mi corazón, yo te adoro con todo mi corazón. Yo te adoro, Señor, todo el día. Yo te adoro, Señor, con mis salmos, pues tú glorioso eres, Señor. Haz mi corazón, yo te adoro con todo mi corazón. ¡Aleluya! ¡Es su nombre! Cosas que hay en los cielos, en la tierra son tuyas. Las cosas que hay en los cielos, en la tierra son tuyas. La riqueza y la gloria en tu mano está la fuerza y el poder y la sed. Es su nombre. La magnificencia, el poder, la gloria y la victoria es tuya, Jehová, tuya, Jehová. Las cosas que hay en los cielos, en la tierra son tuyas. Las cosas que hay en los cielos, en la tierra son tuyas. La riqueza y la gloria, pues el y sobre todo, en tu mano está la fuerza y el poder y la sed, la riqueza y la gloria. Y sobre todo, en tu mano está la fuerza y la sed.
Fue tu amor, tu poder que sanó mi corazón. Ahora me apartaste para ti, ofrendo mi vida. Heme aquí estoy. Tú me miras con tu poder sobre mí. Me hace confiar en ti, porque tú eres grande, nadie se compara a ti, Señor, hacedor de maravillas, tú eres grande. Reconocerán que solamente tú eres Dios. Nadie se compara a ti, Señor. Tú eres grande, nadie se Gracias, gracias. Dios va delante de mí. Dios, he tomado la mejor decisión, servirle al Señor de señores. He tomado la mejor, pero en mi casa serviremos al Señor. Yo veré, lo puede declarar, y de nuevo Mi
a los redimidos. Jesús es Dios, Mesías escogido.
por mis propias fuerzas yo no puedo entrar. No importa qué bueno sea, yo no puedo ganarme, Señor, si soy de ti. Por tu sangre derramada en esa cruz, yo tengo entrada al santo lugar y adorarte en verdad. Yo quiero entrar y adorar al santo lugar. Fiesta conmigo, horas y horas, adorándote quiero entrar y adorar al santo lugar.
propias palabras comienza a levantar tu adoración. Tú eres digno de toda gloria. Tú eres santo. De adorarme, te dice el Señor. Adórame, pueblo mío, adórame. Quiero escuchar que me adores, te dice el Señor. Pueblo mío, que hay dentro de tu corazón. ¿Qué hay pues que ti que no te permite adorarme? Recuerda que yo estoy en este lugar, pueblo mío. Cuánto y te amo a ti, te dice el Señor. Recuerda pues de donde yo te saqué, te dice el Señor. Donde tú estabas, ahí te levanté, te dice el Señor. Y yo tuve misericordia de ti, pueblo mío. Recuerda pues, te digo, que yo quiero que me adores. Adórame en espíritu y en verdad, te dice el Señor, pueblo mío. Recuerda que yo estoy en este lugar, esperando el fruto de tus labios. Yo quiero escucharte, te dice el Señor, pueblo mío. Recuerda pues
Preocúpate por tu vida, preocúpate, pueblo mío. Mi pueblo, te dice el Señor. ¿Cuánto tiempo, pueblo mío? Levántate, pueblo. No desmayes, pueblo mío. Levántate, dice el Señor. Despierta, iglesia mía. Paloma mía, despierta. No te canses de adorarme, te dice el Señor. Adórame con libertad, te dice el Señor. No te quedes en el mismo lugar, te dice el Señor. Avanza, pueblo. Avanza, pueblo. Dice el Señor, pueblo mío. Son mi escogido, te dice el Señor. Yo soy que hablo mi pueblo. Y una y otra vez te dice el Señor. Yo te he hablado diferentes maneras. Te he hablado, te dice el Señor, con mi palabra a través de mi siervo. Hoy te hablaré nuevamente, te dice el Señor. Recibe con humildad, te dice el Señor. Hoy te hablaré en esta mañana. Yo soy que siempre he usado mi siervo. Yo doy la palabra, te dice el Señor. Recibe con humildad, te dice el Señor. Y guarda mi palabra en tu corazón. No te olvides, te dice el Señor, pueblo mío. Yo te he dado tu fuerza cada día, te dice el Señor. Todo lo que tienes yo te lo he dado, te dice el Señor. No te olvides, pueblo mío, que yo soy Dios Todopoderoso. Yo veo todo, te dice el Señor. Todo lo que haces, lo que planeas, te dice el Señor. Pero búscame a mí primero, y yo te daré la mejor parte, te dice el Señor. Busca mi rostro, te dice el Señor. No te canses, pueblo mío.
corazón.